Үтүө күнүнэн төрөппүттэр уонна оҕолор! Бүгүн ураты ньыманнан уруһуй дьарыкпытыгар бииккэни туһанан сибэкки уруһуйдуохпут. Биһиэхэ наада буолар гуашь краска, бииккэ, одноразовай тэриэккэ, альбом лииһэ эбэтэр А4 кумаахы, фломастер эбэтэр өҥнөөх харандаас уонна влажнай салфетка. Альбом лииһигэр бастаан фломастерынан сибэкки умнаһын уруһуйдуубут. Одноразовай тэриэккэҕэ сөбүлүүр сырдык өҥмүтүн хойуу соҕустук кутабыт уонна биилкэ кэннинэн кырааскаҕа ууран ылабыт. Альбом лииһигэр умнас төбөтүгэр ууран баттаан ылабыт. Хас биирдии умнаска араас өҥү бииккэннэн ууран ылабыт. Кырааскаҕа ууран ылбыт бииккэбитин влажнай салфетканнан сотобут. Уруһуйбут бүтүүтүгэр сэбирдэхтэрин эбэн, от күөх өҥүнэн ситэрэн биэрэбит. Уруһуйбут бэлэм буолла. Убаастабыллаах төрөппүттэр уонна оҕолор! Бүгүҥҥү ураты ньыманнан уруһуй дьарыкпыт дьиэҕитигэр олорон эрэн бары бииргэ уруһуйдааҥ. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.